Waw! Hwna'n epic. Edwin! Hedfych! Fi'n gydwch iawn. Mae'n wyntog. Felly, pa fath o gân mae rhywun yn ei ddysgu I griw o ddarpar siaradwyr y Gymraeg? Wel, dim byd rhy gymleth mae'n debyg, ac mae gan Edwin am Ared y tiwtor just y gân iddyn nhw. So, sut mae lleisiau pawb? Lleisiau voices? Baritone ydw I. Ie, baritone ydych chi? Ie. O, da iawn. Cormebion talgath. Ffantastig. Dyna ni. Iawn. Un bus, un bawd sy'n symud. Ie? Un bus, un bawd. Un bus, un bawd sy'n symud. Yn symud. Symud. Nawn ni drio fo'n Gymraeg? Ie? Ie. Okay. O. Un bus sy'n bawd yn symud, un bus sy'n bawd yn symud, un bus sy'n bawd yn symud, yn hapus ac yn llon. O tipyn o waith ysgogi gyda ti? Oedd rhaid I ti ddwy'n perswad arnyn nhw? Oedd y rhan fwyaf yn nhw'n awyddus iawn I wneud. A dwi'n meddwl fydd o'n brofiad iddyn nhw I fod yn y ganolfan yn llithfen yng nghanol llwyth o bobl leol a jyst yn, am signo'r awyrgylch. Chos eich fydden nhw'n mynd dallt llawer. Mae lefel nhw dechreuwyr ydyn nhw, mynediad un ydy'r lefel. Felly eich fydden nhw'n mynd dallt bod dim, ond dwi'n meddwl fydd jyst yr awyrgylch a'r profiad o fod yng nghanol cymuned Gymraeg fyw yn rhywbeth fydd los o'n nhw ddim wedi cael profiad ohono fo o blaen. Fi'n credu hwnna'n tipyn o profiad fi'n meddwl I daflu nhw I fewn I ochr ddwfn y pwll nofio, t'mod? Cochi, diwylliant Cymraeg, gewch amdani. Hwna'n gret. Da chi'n meddwl ddylsyn ni wneud rhywbeth yn y canol sydd yn just dorri fo I fyny, just I wneud o chydig bach yn wahanol i'r arferol felly? Go to the minor, ti'n gwybod? Ie. Sy'n bawd yn braich yn goi. Ie? A wedyn a'i nôl I... Dwi eisiau dysgu Gymraeg, achos dwi'n byw yn Hargath. I grew up in Cwmbran. Dim Cymraeg. It's a challenge, but then I suppose it makes it a bit more interesting, a bit more fun, and something, with medium of music. It's not like sitting down in the classroom, so it kind of reinforces what you're learning. My family are all Welsh speakers, and I'm the only one that I can't speak Welsh, so they're doing dysgu Cymraeg for many years. Un bus sy'n bawd, un fraich, un goes, siglod y ben a symud, yn hapus ac yn llon. Yn hapus ac yn llon. Fantastic.